Ho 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 ho. Aku beri tiga permintaan. Itu begini, ente kan sebagai setan yang bisikin aneh. Oh salah ya? Aneh ulangin dah. Hai anak muda. Itu mah nenek lampir. Nih nih, pemain yang datangnya telat, gak ikut briefing, ngejogrok aja di set. Nih Bang, aneh contohin. Kai, tuh Kai, ada duit buat beli petasan aja. Tuh, gitu. Nah, itu ente bisa. Kenapa nggak ente aja yang jadi setannya? Bukan begitu permainannya, Bang. Ini orang yang ngesting siapa sih? Panji Kelametan, ulangin kagak? Atau muka ente aneh siram kopi panas nih? Iya, ini kecil-kecil serem banget ngancemnya. Udah Kai, ambil aja. Kan lumayan buat beli petasan sama batagor. Kapan aneh bilang batagornya? Kan aneh cuma bilang petasan doang. Ya maklum, bawaan perut. Lagian dia belum sarapan, tiba-tiba udah disuruh masuk ke set. Di sini tempat syuting, bukan tempat curhat. Lagian siapa suruh datang telat? Untung gak ada produser. Mau panjang gak ente? Ente nggak usah bawa-bawa produser dong. Makanya jangan salah kalau ngomong. Iya, nih aneh ulangin nih ya. Kai, ambil uangnya, kan lumayan buat beli petasan. Iya juga ya. Daripada aneh minta sama emak aneh, ntar ngomel.